Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tơlơi ruă ruê kơ phrâo tơlơi pơhing. Kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao mơit rê kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Tui ta ƀuh hrơi răm brơi blan năm dih hmâo laih kơ tơlơi pơtuh pơphao yua hiư̆m pă ñu mơdjai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Yua anŭn phrâo hrơi anai, kơ anai, hmâo mă mơ̆ng hră tơlơi kơnuk kơna Yuan lĕ dơ̆ng, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta ih mŭt yơh. Pơit tố cáo kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam gửi kơ sơkơi Phạm Minh Chính. Kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă tui ih ƀuh kơ tơlơi hră ñu mơit anai, tui ih răk brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo lăng kơ tơlơi anai lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Snăn yơh, či jang ƀing găp khăp ing, guah anai jing tơ ayŏng adơi mơi. Čang hưn dah kơ tơlơi hră ih mŭt mlô. Ñu čih anai sĭ bang anai bang tiếng Anh ayŏng adơi. Anai bang tiếng Anh. Jing kâo bang tiếng Anh, jing mơ̆ thâo tiếng Anh ñu tui lui hĕ. Anŭn mă bang tiếng Việt, dịch tiếng Việt. Anŭn ñu čih akŏ tui anai nhóm hỗ trợ người Thượng, tức là phung ru kơ ană Đêga drei. Group Tây Nguyên Đêga. Ñu čih anai hộp thư anai. Snăn ñu čih lăm email imut1961@gmail.com. Đêga trong hòa bình và tự do trước năm 1954. Tây Nguyên. Anŭn ñu čih anai ñu pha si imut čih mơit kơ nao kơ đại sứ quán Việt Nam ñu mâo trụ sở tại Hoa Kỳ. Lăm anŭn ñu gửi ti Phạm Minh Chính. Anai lĕ ñu gửi tơm Hoa Kỳ, ñu pia snăn mơh. Anŭn kâo răk ƀiă lăm kơ Yuan kâo lăp pah hŏ. Ñu lĕ phong trào Đêga độc lập nhằm khôi phục nhà nước Đêga đã được công nhận ngày 27 tháng 5 năm 1946. Bang Đêga người Thượng chính thức công nhận sắc lệnh do ông Agen Aliu, đại diện chính phủ liên bang Pháp, ký được gọi là nước Đêga, đất Đêga năm 1946, dân số ñu hlăm anŭn ñu mâo 3,5 triệu người. Snăn kơ anai. Lĕ tơgŭ anai ñu čih lŏ. Chúng tôi là những người Đêga để bảo vệ chính mình. Năm 1950, Việt Nam sáp nhập trái phép nước Đêga vào ngày, ñu čih mrô anai, ñu čih ngày 22 tháng 1 năm 2024. Kính gửi Đại sứ quán Việt Nam, người nhận văn phòng Thủ tướng Phạm Minh Chính, mô số 1233, đường 20 Tây Bắc Phong, Washington DC. Kính gửi Thủ tướng Chính, tức là Phạm Minh Chính. Ñu čih tơgŭ anai đề tài kêu gọi chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam rút khỏi vĩ tuyến 17. Jing hlăm tuyến 17 anŭn lăn ala drei anŭn brơi ñu Việt Nam ñu rút khỏi čih, Việt Hà Nội dih. Tây Nguyên mở cửa cho lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế xây dựng dân tộc Đêga. Drei ƀuh ñu, brơi Yuan rút laih anŭn, mă jing hlăm dŏ tuyến 17 anŭn jing brơi ñu pia lực lượng gìn giữ hòa bình, tức là lực lượng quốc tế. Lực lượng quốc tế chứ. Ñu trŭn nao tơ anŏ lăn ala drei hlăm Tây Nguyên anŭn ñu kŏ mjing ană Đêga brơi. Hlăm Đêga brơi. Xây dựng dân tộc Đêga. Ñu čih tơgŭ anai Việt Nam bắt đầu cuộc chiến diệt chủng người Đêga trên chính quê hương người Đêga từ năm 1960 và cho đến ngày hôm nay. Chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam là thành lập đồng bào Đêga trên chính quyền quê hương Đêga, Tây Nguyên. Đêga không phải là của người Việt Nam. Cũng như một phần khác, Việt Nam vi phạm điều 673 của Liên Hiệp Quốc. Snăn ñu čih tơgŭ anai, jing ñu čih tui hlue kâo đŏk răk tui hlue ñu hŏ, alai anai jing hră mơit, imut mơit kơ ñu Phạm Minh Chính, ñu mâo trụ sở ti đại sứ quán ti Hoa Kỳ. Lĕ anŏ châu Á. Ñu čih tơgŭ anai. Rõ ràng người Đêga, chúng tôi không chống lại người dân Việt Nam, nhưng chúng tôi, những người Đêga đang chống lại chính phủ khủng bố và những người khủng bố trên chính quyền, chính quê hương Đêga. Jing si Việt Nam anai ƀu sáp nhập, xâm lược, anŭn lŏn ană Đêga drei ñu gọi là khủng bố. Khủng bố. Ñu dùng bom đạn yơh mă. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn ñu lĕ chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam lựa chọn sự sống hay là chết. Tơlơi anai sĭ ñu mâo dua êlan. Tơdah ñu čang hơdip, ñu rút khỏi tuyến 17, ñu về hlăm thành phố Hà Nội dih. Hà Nội dih. Thủ đô Hà Nội dih. Tơdah ñu čang djai, ñu dŏ tơ anŭn. Anŭn tơgŭ ñu čih snei klă sĭt ñu čih chủ đề rõ ràng, tôi sẽ được lệnh và ký tên vào nơi ném bom chống lại chính phủ khủng bố và những người khủng bố trên chính quê hương Đêga. Snăn Y Mut anai ñu čih ñu ký, jing ñu lĕ anŭn ñu pia ñu ký, dưi plĕ bom. Dưi tha bom ti lŏn ala čar Việt Nam. Anai ñu mâo plĕ bom mơ̆ ti ala Tây Nguyên kơ mĭn yơh kơ anai. Ti thủ đô Hà Nội yơh. Ƀơi anŭn yơh. Phun kha ñu ƀơi anŭn. Phun kha anŭn yơh. Tơdah Việt Nam ƀu rút khỏi tuyến 17 hlăm vùng Tây Nguyên, sẵn sàng sắp tới ñu pia anŭn sẵn sàng ñu mâo tơlơi blah ngă. Snăn ƀuôn sang anăk Đêga drei anŭn phung bi kơdơ̆ng hăng anăk Đêga drei anŭn, tơlơi anai ñu pơmdei yơh. Tơ ƀu mdei, mâo tơlơi truh anŭn đăm lač ôh ayŏng adơi mâo hưn dah lŏ. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ anŭn, ƀu hmâo pô hlơi hmâo lĕ brơi ñu anai yơh. Yơh lĕ. Anai wơ̆t tơlơi Mi, wơ̆t tơlơi Yuan kơ čih brơi ană ƀuôn sang ta thâo. Anai hră mơar ký đàng hoàng, tiếng Anh đàng hoàng. Hră jing mơit mơ̆ng Mi mơit hrơi ƀơi anai. Ñu hưn dah phổ biến anai, brơi ƀuôn sang brơi. Laih anŭn brơi ƀuôn sang brơi sa ai hrŏm hơbĭt hlăm čar Việt Nam wơ̆t kơ ayŏng adơi drei. Hrơi anai mơ̆ čang yôm thưr hlăm ayŏng adơi drei ƀơi Mi samơ̆ hlăm sa ai sa pran sa wa. Sơmĭm kŭp jing sa. Đăm ngă mơklam thêm theo ôh. Snăn ñu čih, kâo nhắc với lŏ, chủ đề rõ ràng, ñu Y Mut lĕ snei, tôi sẽ được lệnh và ký tên vào nơi ném bom chống lại chính phủ khủng bố và những người khủng bố trên chính quê hương người Đêga. Snăn tơlơi ñu ký, ñu dưi ký, laih anŭn arăng srăng nao plĕ bom. Tơdah Việt Nam ƀu rút khỏi tuyến 17 khu vực Tây Nguyên. Khu vực Đêga drei. Tuh phao anŭn. Tuh phao yơh. Brơi mơdih anŭn tơlơi hrơi 11 mlan 6 anŭn điêt đôč. Cảnh báo đôč anŭn. Cảnh báo đôč. Ñu ƀu gửi thông điệp tơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Plĕ kŏt lŏ kơnuk kơna Cộng sản ñu lĕ sĭt lĕ. Ñu lĕ Việt Nam drei anăk Đêga khủng bố, djơ̆ ñu khủng bố plĕ kŏt lŏ. Anŭn yơh. Snăn ñu čih tơgŭ anai, ñu lĕ bản sao bức thư này được gửi tới Hoa Kỳ, Quốc hội, Thượng nghị sĩ và Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc và các nước ở châu Á. Ñu mơit čih laih. Hlăm anai ñu čih anŭn, sĭt tơgŭ anai Y Mut Mlô, lãnh đạo nhóm Đêga. Yơh lĕ. Công khai tăm ƀuh yơh. Công khai yơh. Ƀu djơ̆ tah drei čang anai anai tự quyết, độc lập, anăk Đêga drei. Anŭn anai sing hră mơar anai Yuan pia anŭn có sách mách có chứng anai kâo dịch Google. Anai lĕ bản gốc bản chính anai. Anŭn ayŏng adơi drei anŭn lưu ý. Tơlơi anai djơ̆ hlăp ôh. Tơlơi anai ñu pia anŭn sĕ si ñu mơdah hlâo sẵn sàng mâo tơlơi blah ngă. Anŭn yơh. Kơnuk kơna Cộng sản ñu ƀu sĕ ñe, ñu lĕ ăn thua gì, ñu lĕ blah anŭn srăng dưi ñu ñu lĕ. Anŭn yơh. Ngă đe đe, ƀiă dah. Ñu pia tơ anai, kâo đŏk săp lơ̆ lŏ, tơlơi tơ anai ñu pia, đŏk tơ anai. Ñu pia tơ anai Tây Nguyên mở cửa cho lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế xây dựng dân tộc Đêga. Djơ̆ drei ôh blah. Djơ̆ yơh. Ƀiă hlăm anŭn drei pô phŭn. Pô phŭn, pô ba lan. Tơ anăk Đêga drei ñu đeh anai anŭn dah đuaĭ drei mâo đu tư cách ôh jing. Ƀiă dah anŭn lực lượng gìn giữ hòa bình. Jing Hoa Kỳ anai, jing lực lượng Hoa Kỳ anai. Hoa Kỳ anai, jing lực lượng hòa bình. Yua dah Hoa Kỳ anai. Sa ƀiă dua anŭn Việt Nam anai sĭ lĕ anai ñu arăng cấm leh, cấm vận leh. Dram gơnam ñu mơit. Thương mại. Mơ̆ng hlâo, rơnŭk hlâo truh ră anai, anai rơnŭk 2024 anai lĕ, ñu lĕ thậm tệ nhất, tơm hàng hóa Việt Nam, Hoa Kỳ ƀu nhận ôh. Yua ñu yap lĕ mơnuih ép buộc mơnuih tơ ñu yua gah tơ, kơ ñu mâo mơñi, gah Trung Quốc tih. Ngô Nhĩ. Mâo mơñi, người Ngô Nhĩ. Tơlơi người mâo mơñi lĕ mă bruă ñu yua lao động, bên Tân Cương, Tân Cương tih. Gah Tân Cương tih. Lao động chân tay anŭn. Lao động, ép lao động. Ép lao động jing pia nŏng nŏ, gơ̆ mă bruă jing truh pơ Mi arăng thâo jing. Anŭn arăng yap tăt ƀu nhận hàng tơ ñu tah. Hàng nghìn tấn, hàng tỷ tấn tăm yơh. Mơ̆ng thun blan, mơ̆ng blan anai, brô, kơ sa dua hrơi anai. Anai lĕ mơ̆ng ngày mơ̆ng 8, ngày mơ̆ng 5 tih. Arăng ƀu nhận gơnam ñu. Đây là một dấu hiệu, Yuan pia là dấu hiệu để Việt Nam ñu ký tự do tôn giáo, tự do đi lại, laih anŭn tự ký ñu pia anŭn người dân tộc bản địa. Laih anŭn arăng srăng cử lực lượng gìn giữ hòa bình để xây dựng quốc tế, ñu pia hòa bình quốc tế, để xây dựng dân tộc Đêga. Bệnh viện anai, trạm xá anai, nhà trường anai, rồi ñu pia anŭn cơ quan anai. Cơ quan. Anăk Đêga drei. Snăn ayŏng amai adơi drei anŭn, ih đăm, ih thâo bình luận, ih ƀu thâo lui, bloh tơlơi anai ñu pia anŭn hmei mơ̆ dưi ngă ôh. Ƀiădah ih ƀuh, ih pô ƀu kơdơ̆ng hăng anăk Đêga drei, dăn hmei ih ƀu kơdơ̆ng či čang ih. Arăng srăng čih anăn ih hlăm drôm hră kơnơ̆ng tơlơi lŏn čar. Truh lĕ mơ̆ lŏn čar ih srăng ƀuh yơh, si tơlơi arăng ngă. Yơh leh. Anŭn ayŏng adơi ah, bơni kơ abih bang ih ƀôn sang ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, ruă ruê ƀiă mơnit anai, rơkâo tơ ih sem lăng laih dơ̆ng ih pơñen kơ bruă hơget hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih lŏn čar Hà Nội, laih dơ̆ng wơ̆t ih ƀôn sang Đêga ta, hlơi mă bruă Yuan, laih dơ̆ng brơi tơ ih thâo pơmĭn klĕ, thâo pơčưh, laih dơ̆ng thâo khăp hmâo ană ih, kơnung djuai sang adơi plơi pla tơ ih pô. Anŭn mơi dŏ anih ataih mơ̆ ta hơget ôh, mơi grăp hrơi mông, mơi pơđung đĭ, pơdah đĭ grăp hrơi mông, pơđung ană ƀu asăp tơlơi ruă ruê anai, kiăng ană ƀôn sang sem lăng, laih pơñen mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi. Bơni ñu ƀôn sang khăp ing.